60 aasta loomingust. Esimene on 60. ja viimane on sel aastal. Kaks viimast on sel aastal tehtud. Nii et niisugune ülevaade. Algul oli niisugune, kui me Eri Haraku stuudios õppisime, siis oli niisugune laia pintsli ja hoogne koloriit oli kõige tähtsam ja kõik need põhitõed omandada. Ja siis hiljem juba tuli portreede periood, kus tehnika jälle natukene muutus niimoodi pühkimistehnikaks ja siis tuli mägede periood. Norras käisin, vaimustusin, rõõmsamad värvid jälle. Ja lastele mõeldud vanade mänguasjade periood oli siis ka nüüd vahepeal, et siis vanades nostalgiat äratada ja lastes huvi maalimise vastu. Ja siis nüüd siin on nüüd need Eesti looduse vanad pühapaigad, ohvrikivid ja siis allikad ja niisugused nüüd viimane periood. Lilled on muidugi kogu aeg olnud lemmikud. Mõned asjad on noorene paremad, mõned nähtused, aga jällegi osa niisugust osavust on juurde tulnud. Aga ma igatahes neid 60-ndaid tagantjärgi väga hindan ja pean vajalikuks, sest et tegelikult oli päris hea, et ma siia Tartusse sattusin õppima. Siin oli ju nii palju neid vanu Pallase inimesi koos. Keskkooli ajal oli mul õpetajaks Arnold Akberg. Tema oli ka tollal ju põlu all, siis oli ju sel ajal oli üldsegi sotsrealism see ametlik suund, aga tema pani meid ikkagi seadeldise järgi maalima ja joonistama ja tema oli ka väga tugev õpetaja. Suure tänu olen Alfred Kongole võlgu. Tema oli kunstikoolis mul maali õpetaja ja tema käel ma nii-öelda avanesin. Tema kuidagi märkamatult oskas neid põhimõtteid sisendada. Meil seal Erich ja Melani Arraku stuudios võeti seda põhiliseks, et oleksid värv, koloriit, kompositsioon, siis rütmid, soe, külm, valgusvari, heleda, tumeduse kompositsioon, et need oleksid kõik kindlalt paigas. Kui siin kunstimajas oli aktiimaalimise stuudio üleval korra peal, siis oli väga hea koos maalida Anna Audova, Linda Kitsmäe, Johannes Uiga, Silvia Jõgeveriga ja nende pealt õppida ja eeskuju võtta, sest nemad on mulle ikkagi iidolid ka olnud, nii nagu ka Erich ja Melani Arrak. Kui veel aastaid antakse, küll ma veel pingutan, aga tipp on kaugel.